Torit Machinery. Mi nombre es Alejandro. A continuación les voy a mostrar una lijadora. Como podemos ver, todo en excelentes condiciones. Vamos a encender. Tenemos aquí para poder mover lo que son las bancadas. Tiene el handle, lo que es para meterla. La mesa, como podemos ver, está moviendo hacia adentro. Podemos mover en grados si tú quieres. Con permiso, vamos a aflojar aquí, ¿verdad? Para poder mover la mesa. Como podemos ver, fácil de mover. Regresamos. Podemos ver, laqueamos la mesa, todo en excelentes condiciones. Esta mesa también tiene lo que es su volante para moverla hacia los dos lados. Okay. Aquí igual tenemos otro lag, lo aflojamos. Igual podemos mover todo aquí. Esta máquina la desarmamos y limpiamos todo para que ustedes la tuvieran en buenas condiciones, la pudieran trabajar bien. A continuación, esta máquina es muy fuerte. Vamos a encender. Esta máquina está en una corriente 440 trifásica. Sterling Machinery sells all types of metalworking, fabricating, and chip-making machinery, such as lathes, metal shears, press brakes, punch presses, punches, grinders, milling machines, saws, plate rolls, iron workers, inspection equipment, welders, and much more.
Sterling Machinery is one of the largest stocking dealers of new and used machine tools in the United States. You can view over 2,000 machine tools available for inspection on our floor, or visit www.sterlingmachinery.com to view all machine specifications, photos, videos, prices, and buyer's guides for all types of equipment. If you can't find the machine you're looking for, please give us a call at 626-444-0311, and our educated staff can find the right machine for you.